Nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. A bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Baibal Cathiang a van rel lai. Salm fung 77 caang 13 in caang 15. Maw Pathian, na tuahmi thil vialte hi an thiang dih. Nangmah tluk in a nganmi Pathian zeihmanh an um lo. Nang cu khuaruahhar thil a tuahtu Pathian na si. Na ṭhawnnak cu miphun hna lakah khan na langhter. Na lianngannak in na mi cu na khamh hna. Na mi Jakob tefa hna le Josef tefa hna cu na khamh hna. Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing ah na ṭhatnak ruangah na bia ah hawikomhnak le kho ding i kan co ṭhan caah kan i lawm. Zum hmangin na bia a cawngtu kan dihlak cungah aw Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law na bia a sining tein a theitu le a cohlang i aa tu Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in caan kan lak na cu ko. Oh, sile. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi hmun le caan ah kan i tong ṭhan kho i lawmh awk ngai a si. A zual leipi kan si. Atu i ka umnak Kalaymyo hna cu Kankaw he karlak fak tukin i kahnak a um liopi a si i khat le khat le kam ah mithi zong an um, hliamhma tuarmi zong an um. Cu bantukin ṭihphannak le thinphan thlalaunak karlak ah a ummi kan si lio zongah Pathian bia ah thazaang kan lak. Pathian duhpiaknak kan comi hi a sunglawi ngaingai i tuzing hi Salm a zat ceu pinlei ah kan kal cang. 75nak kha a zat ceu a si. Nizaan ah khan le paruk nak kan phan i tuzing hi fung 70 le fung sarihnak kan luh zing a si. Cucaah cun a chungah zei bia dah um i cuka ah cun kan ca zeidah cawn ding kan neih ti kha a biapi i ka chim tawn bang khan atu lio ah cun hla an sakmi hi an sak lio i kan ngaih ti dah lo ko cu an sakmi hla cawnnak kan nei bal lo i Baibal tu ahcun David le midang dang nih an rak sakmi hla kha kannih nih a bia bak kan van cawn khawhmi hi a sunglawi ti. An rak sak lio i an aw te lo mi bia kan hmaika ah a kan pek i kanmah holh tein kan rel khawh i cu lengah cun a hrilhfiahnak ṭha tein kan pek ngaingai mi si. Tutan ah Tahan Salem Baptist Chatpi i crusade kan neih lio zongah ka chim lengmang mi cu Hakha Thantlang holh a hmangmi Lai holh a theimi paoh caah hi study Bible hi ngeih hrimhrim awkah aa tlakmi si tiah ka ti i keimah a tuahtu ka si ruangah khakha ka chimmi a si lo. Midang zong nih hi bantuk hi tuah hna sehlaw Laimi nih kan cawk bak ding Pathian bia theih a duh taktakmi le aa timtu hna nih cun hi study Bible hi kan neih bak kan cawk bak an si tiah ka ti lengmang i mi tampi nih tutan zong an cawk. uk 20 reng lo an cawk cang. Mah hihi zeicah tiah cun Laimi nih kan ngeihchun Khrihfa kum 100 kan si ah Laiholh tein Study Bible a dihlak Genesis in Biathlam tiang kan neihchun a si caah hin hi kan neihchun hi kan i cawk zong ah a herh ngaingaimi si ti kha ka chim i zeicahtiah kan cawn cuahmah bantukin a hrilhfiahnak hi mu tawi tete a si nain a sullam a umtuning theihnak ah a kan bawmtu ṭha bik kan si. Kha fung 70 le fung sarihnak ah zeidah um ka rel lai i fung 70nak khi Pathian tuahmi tlanhnak hngalhnak i hngalhnak ah i hnemhnak kongah aa sapsakmi hla a si. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Pathian nih a tuahmi tlanhnak hngalhnak kongah i hnemhnak. Laimi khamhnak kong i Laimi kan theology hi za ah za a rak palh bakmi theology a si ti kha ka chim tawn. Tutan zong ah hin Salem Baptist Church pi ah hin zei ruangah dah Laimi nih kan rian ngan bik a simi mission rian hi kan tlolh kan tlolhnak a chan pathum ka pek i cuka ah pathum lakah pakhat cu khamhnak kong i kan i cawnpiak ning kan theology a palh caah a si. Cu zeidah a si tiah khamh hi i hngalh khawh a si lo. Ka thih tikah vancung khua maw ka kai lai, hell ah maw ka kal lai timi hi kan nun lio i i hngalh khawh a si lo ti hi Laimi cawnpiaknak kan theology a si. Mah khakha a palhmi si. Bible in za za bak a palhmi si. Cucu 1970 kum bakin Laitlang ka kalnak paoh ah ka chimmi cu atu na nun lio bak ah hin khamhmi na si naa hngalh hau. Khamhmi kan si kan i hngalh fian lawng lawngah midang zawnruahnak le siaherhnak kan nei kho. Kanmah hmanh khamh kan si le si lo i hngalh hlan ah midang zeitindah kan siaherh khawh lai? Cucaah mission rian cu midang thlarau zawnruahnak rian a si. Cucu khamhmi kan si kan i hngalh lo ah zeitindah midang zawn cu kan ruah khawh khe lai? Cucaah Laimi nih Pathian rian ngan bik mission rian kan tlolhnak chan cu kan theology a palh ca a si ti kha tan ah kan cawng i a ṭha lo. Minung 140 renglo nih kan cawn. Khrihfa upa pan um um tu an tam lo i nutling patling an tam tak tak i khuaruat khomi ṭha tein khua ruat u law ka ti i ka chim tawn hna. Atu i zohhmanh u hi Salm fung 70 le fung sarih ah zeidah um? Pathian tuahmi tlanhnak hngalhnak ah kha Israel mi hna nih hin zeidah fiang tein an hngalh ti ahcun Izipt sal tannak in Pathian nih a miphun hna cu a tlanh hna i rili sen ah a sunglawimi khamhnak an co. Tlanh an si zong an i hngalh, khamh an si zong an i hngalh. Cu kan hngalh tik lawnglawng ah Pathian hi thangṭhat khawh a si. Cucaah cun a voikhatnak i rili sen kam i Pathian thangṭhat i an laammi kha laam phu bak a si. Zeicah khatlei ral an um lio ah kan dihlak in kan thi dih lai. Izipt ram ah thlan a um lo caah maw tiah Moses sinah bia an chim. A sullam cu Izipt ah khan cun Sal kan si nain kan thih tikah thlan kan nei dih. Atu cu zoh hmanh u. Kan dihlak in pakhat hmanh thlan um loin kheka ah kan ruak a thu dih lai. Cuti an um lio ah Pathian khuaruahhar khamhnak kha rili sen ah van ṭhenter i leiro ah an kal i khatlei ral an phak dih hnu ah anmah a thattu ding Izipt ralkap kha rili sen leiro ah an ra ve i varal an kai hlan ah Pathian nih rili sen cu a tonter ṭhan tikah cun an ral vialte rili sen nih a khui pakhat hmanh tang loin an thi dih. Kha tikah khamhmi an si an i hngal. Cucaah Pathian kha lunglawm in an thangṭhat i a laam zong an laam timi a si. Pathian khamhnak le a tlanhnak fiangte i kan hngalh lo ah zeitindah amah cu kan thangṭhat khawh lai ti. Cucaah Laimi theology hi cu Satan hlennak bak a rak si ko. Kham hngalh khawh lo hna hi. Cucaah cun tuzing kan cawnmi hna hi ṭha tein umtuning kan hngalh cu a herh ngaingai. A tanglei hrilhfiahnak tete kha Abor nih a kan relpiak lai i ngai hna usih law. 77 caang thum ka buai. Hi a buainak hi caang sarih in caang kua tiang i bia halmi ruangah a si. Aw, si ee. Zei ruangah dah hitin a buai timi kha caang sarih in caang kuanak ka van rel hmanh lai mu. Bawipa nih a ka hlawt zungzal ko lai maw? Lunglawm loin maw a um thai ko lai? A vel cu a dong thai ko lai maw? A biakam cu hlawhhlam in maw a um zungzal ko lai? Pathian nih zaangfah a philh tak ko lai maw? A thin kha a hung in a dawh aa dawhmi vel cu a khar cang ko lai maw? A caancaan ahcun bawmh kan herh tuk i Pathian sin i kan au ahhin kan herh ningin chikkhat te bawmhnak a ra lem lo. Khakha thil a um caan a um. Kha tikah in Pathian hi a kan bawmtu dingah hin rat aa tim lo hlah maw? Kha thil ruangah hin minung hi a rak buai tawn i kan duhning le kan i tinh ning in Pathian a cawlcangh lo tikah minung hi a buai tawn. Paul kong kha van zoh hmanh usih law Paul nih kaa porhlawt sual nakhnga lo ka taksa ah hin hling kha a ka pek i a ti. Hling a timi cu zawtnak si cu mu, fahnak. Mah kha thil ruangah Pathian sinah voi thum khengte a ka lakpiak nakhnga thla ka cam a ti. Ziah voi thum tiang? Voi khatnak a lakpiak lo, voi hnihnak zong a lakpiak lo, voi thumnak zong ah kha Paul zong kha a rak buai cu. Asinain a hnu ah Paul nih zeidah a theih? Aw, ka zawtnak hi Pathian nih a ka lakpiak duh lo ve. Ka zaangfahnak na caah ai za ko, a ti cu mu kha. A umtuning cu kha na zawt na fah kha aw ka duhmi a si. Zeicah? Kha bantuk i zawtfahnak le thazaang der i na um tikah ka ṭhawnnak kha na hngalh lai. Ka ṭhawnnak kha a lang lai. Cucaah a tangah Paul nih zeiti, ee, ka ṭhawn lo caan ah pe ka rak ṭhawn hi, a ti ai. Cucaah cun Pathian hi khulrang in a cawl lo tikah minung hi a buai tawn. Mah cu hika zawn te i ka buai timi a sullam cu a si ti kha kan van theih i a ṭha taktak. A tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai rih hna usih. Fung 77 caang 15 in caang 20 Izipt salcannak chungin luatternak kong chimnak a si. Si ee, hi kong hna hi Israel mi nih hin an tuanbia ah zeitik hmanh ah philh an timh lomi cu Izipt saltannak in an rak luatnak kong kha si. Vawlei a hmun chung zeitik hmanh an philh ti lai lo. Khuazei ram an um zongah mu, Mah hi Lanhtak Tho te hi an innchungkhar zong in an hman zungzal. Egypt sal can a fah ning cuka sal cannak i an luatnak cu zeitik hmanh ah an philh lo ve. Cu hi Salm timi hla fungza le 50 zong ah hin mah kha kong hla i an saknak kha atu le tu a langhnak a si. Cucu cu zoh hmanh ah caang 15 in 20 tiang ka si cu mu. Ka van rel hmanh lai rak ngai hmanh u. Na ban in na mi le Jakob le Josef fale kha na tlanh hna. Aw Pathian, ti nih an in hmuh. Ti nih an in hmuh i an in ṭih. A thukmi ti zong an ther. Khuadawm nih khin ti kha a bungh. Van nih a aw a chuah i na thal kha an i lek len. Na khuari thawng cu phusim chungah a um i nimtlau hna nih vawlei kha an ceuh. Lei hi aa hnin i a ther hluahmah. Na lam kha rili ah um in na lamthluan cu a nganmi ti ah a um i na keneh cu hngalh an si. Moses le Aaron kut in na mi le kha tuurun bangin a hruai hna. An rawh hmanh u. Cucaah rilipi ah ahodah lam a ser? Egypt sal an can i kha rili sen Pathian nih Moses ṭhiangṭhunh a van hman i rili sen kha cungah ṭhiangṭhunh a thlir le cangka nichuahlei in a fak taktakmi Pathian nih thli kha a fial ko. Pathian nih a herh ahcun thli zong a hman. A herh ahcun ti zong a hman. A herh ahcun langak zong a hman. A herh ahcun a holh khawh lomi la zong a holhter. Pathian nih hman khawh lomi a nei lo. Cucaah cun khatluk i Pathian nih rili sen i khamhnak a ser i rili ah lam a rak sermi hna kha hi Salm i Pathian thangṭhatnak hla ah hin mu David zong nih a hman, Moses zong nih a rak hman, atu Asap zong nih a rak hman ṭhan. Zeicah an philh khawh lomi kha a si. Nihin ni zong ah hin singkar tampi nih Pathian vel a ngan ning, Pathian dawtnak zeitluk in dah a ngan timi hi tulio i gospel singer kan Laimi zong nih atu le tu an nolh lengmangmi cu si ti kha kan theih a herhmi si. Atu ah fung 78nak ka van zoh lai i 78nak hi Pathian ralchanh in Israel ralthawhnak kongah Pathian velngeihnak kong Asap khuaruahharnak hla a si. Ruat tuah hmanh u. Khat tluk in Pathian lenhngannak mit bak i an hmuh hnu ah a rauh hlan ah ral an tho ko cu. Moses kha Sinai tlang cung ni 40 le zan 40 nawlbia pahra la ding ah a va kal lio zong ah khan cu chung hmanh ah cun ral an rak tho i cawtum le man rak ser ko cu mu. Kha ral an thawh tikah mu Pathian velngeihnak hi zeitluk in dah a ngan timi kong kha hika Asap nih khuaruahnak a ngeihmi hla a si ti kha fung 70 le fung riatnak kan hmuh. Cucaah tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hna u sih law. Fung 78 caang hi biathuk. Hi biathuk timi hi Ezekiel dal 17 caang hi fianternak kha zoh. Hi caang hi Jesuh nih a rak hman cangmi a si. Matthai dal 33 caang 35. Oh, a ṭha tuk mu. A Baibal kha van rel ta hmanh u sih mu. Aw ka mi hna, ka nawlbia kha ngai u law ka hmur ka chuak bia ah hin nan hna kha chi u. Tahchunhnak in ka kaa ka pau lai i hlanlio biathuk kha ka phuan hna lai. Kha biathuk a timi cu i Ezekiel kha fianternak kha zoh ding a si. Mah hi cheukhat nih an ka hal. Study Bible ah cuka cu zoh u ka timi kha zeitin dah a si an ti. Aw, a ṭial ding te khan si ko cu. Salm fung 70 le fung riat caang hnihnak hi hngalhfian na duh ahcun Ezekiel 17 caang hnih fianternak kha na zoh lai i na hngalhfian lai. Cu hnu ahcun hi Baibal hi mah thai dal 13 caang 35 zongah hi bia bak hi Jesuh nih a rak lak, a rak chim. Cucun na zoh a si ahcun hihi fiang tein an chimh lai ti kha hi study Bible a um tuning zong a si ti kha kan theih a herh ngaingaimi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. Fung 78 caang 9 an zaam. Pathian le a bia ah a dir lomi cu ralṭih in an zaam tawn. Si e, a hmaan bakmi si. Atu ah hin Laimi lakah zoh hmanh u. Pathian biatak hi a dir lomi paoh cu mu an zaam ko lai. An fim zongah, an thiam zongah, an rum zongah mu mah hi a biapi tak. A Bible zong ka rel ko lai. Ka van rel hmanh lai mu. 78 caang kuanak kha. Efraim tefa kha ralthuam i hruk in likuk an i ken i raldoh ni ah an zaam. Zeiruangah Pathian an i bochan ti lo. Ralthuam an nei ko, likuk an nei ko, asinain an zaam thluahmah. Ral, ral nih an tei hna. Cucaah cun teinak cu ralthuam ah a rak si lo. Pathian i bochannak a si. Pathian aa bochan lomi hna cu an zaam ko lai. Pathian bia ah dir lomi hna cu an zaam ko lai. Nihin ah Laimi hna zong ah Pathian rianṭuantu tampi cu tukforhnak thlichia a rat tikah an zaam thluahmah. Pathian an zaam tak ko cu. Zohhmanh u, ei hmuarnak ding a um ahcun mu pasitor tampi zong an zaam ko cu te. Atu i America ram i kan Laimi le a tuanbia kan dohthlennak ah hin ṭih a nung bikmi atu tiang a Facebook ah an ṭial lengmang mi zei dollar million tampi kha pei an vaivuanh cu. Zeiruangah Pathian bia an dir lo ca si. Tukforhnak ah hakkauhnak ah an tlu dih ko cu. Cu bantuk cu si. Cheukhat cu Pathian bia an dir lo ruangah nu zong an tlu kho kho, chawva an tlu kho kho, hakkauhnak ah mu, duhfahnak ah. Khakha Pathian biatak a dir lomi cu an zaam tawn timi si. A tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai hna usih. Fung 78 caang 12 in caang 16 Zoan, Egypt nichuah chaklei Goshen peng khualipi a si. Hi caang hi Egypt mi dantatnak le ti chungin khamnak kong tlangkomhnak a si. Ah, re ṭha tein ka van rel hmanh lai a Bible zong ka mu. 12 16 kha ka van rel hmanh lai i an pupa hna mithmuh ah a mak ngaimi thil kha Izipt i Zoan nelrawn ah khan a tuah. Rili kha a ṭhen i annih cu a kaiter hna. Ti kha thilri chonhmi bangin aa chawnh. Chun, chun caan zongah minmei in a hruai hna i zanchiar te meiceu in a hruai hna. Ramcar ah khan lungpi kha a cheu i duhdim tein dinti kha a thukmi ti bangin a pek hna. Lungpi chungin ti kha a chuahter i tivapi bangin a luanter. Cucaah cun mah hi aa sapsakmi hla ah hin Israel mi Izipt saltannak in an rak chuah hnu i ramcar i an kal lio i khuaruahhar Pathian kutchuak an hmuh. Mah kha kong a si. Cucaah hika Zoan timi cu a chim hika hrilhfiahnak kan tuah kha Izipt nichuah chaklei Goshen mai zong hi kan theih peng a ṭha i cuticun Izipt hi caang hi Izipt dantatnak le a chungin khamhnak kong tlangkomhnak. Cucaah cun ka chim cia kha Israel mi nih hin zeitluk i khuacaan a liam i a rauh zongah philh an timh lomi a rauh paoh le a sunlawinak an hngalh chinchin rua ti awk tlak i an philh khawh lomi cu Izipt sal caannak in an rak chuah i ramcar ah kum 40 tiang Pathian nih a hruaimi hna a si. Kannih atu chan zumtu zong nih zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu Jesuh Khrih vailamtahnak ah a nunnak thisen sunglawi a pek i zungzal i a mit lomi hell mei chungah kan thlarau a thi kho lomi a kal laimi a kan khamhnak hi zeiti hmanh ah philh awk a ṭha lomi a rauh zongah hin a sunlawinak kan hmuh chinchin awk kha a si ti zong kha kan theih chih a herhmi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 78 caang 17 in caang 67. Hi caang hi Israel ralthawh ruangah Pathian thinhunnak le ramcar chungah an vahveihnak a phunphun in Pathian dantatnak an tonnak kong tlangkomhnak a si. Si hi ṭha tein kan theih a herh ngaingaimi cu hi Salm fung 70 le fung riat hi mu a sau taktakmi fung si ve cu zoh law caang 72 tiang dah um cu. Cu ruangah cun hika ah 17 in 67 tiang hi zeidah a si? Israel ral thawh ruangah Pathian thinhunnak le ramcar chungah an va veinak a phunphun in Pathian dantatnak an tonnak kong a si. Ruat hmanh u, Israel hi zei ruangah dah hi tluk ral a thawh khawh timi nih ruah awk a tlak taktak. Pathian Pathian thil ti khawhnak le Pathian rianṭuannak a hmu lomi cu hei si hna sehlaw an mawh lo kan ti hnga. Culawng si loin Sinai tlang ah Pathian nih Moses a chawnh lio bak zong kha a aw kha thei hna seh ti Moses nih mipi kha Sinai tlang hram a kalpi hna kha. Kha lio ah Pathian he an i chawnh lio bak kha an thei dih cu mu. An chimmi kha zeidah a si tiah cun Moses Pathian nih na sinah bia chim sehlaw kannih sinah nangmah nih na chim lai. Kanmah nih Pathian nih na sin i bia a chim lio hi kan ngaihter ti hlah kan ṭih tuk an ti kha mu. Khat tluk i a fiangmi thil hna an ton ko nain mu. Ramcar ah khan ral an tho i an zam cuahmah. Curuangah zohhmanh u, a tawinak an chim ahcun mu, Egypt ram in a rak chuakmi vialte kha Joshua le Kaleb dah ti lo cu an hruaitu Moses chop in ramcar an thi dih. A tlawm bik ah minung ting 20 hrawng an si. Ramcar an thi dih. Kanan an lut ti lo. Ahodah lut kun kan ti a si ahcun kum 40 ramcar i an kal lio i an hrinmi an fathar lawnglawng kan lut. Egypt in rak chuakmi vialte can thi dih ko. Lawng ah Pathian nih dan tat kha thil hna kha kan theih a herh ngaimi hika kan cawnmi cu si. Kha a tak le hrilhfiahnak te pakhat a tang i rel hna usih mu. Fung 78 caang 68 in 72. Hi caang ah hin Pathian nih a thar in Judah miphun a thim hnanak kong in Israel miphun caah ruahchannak thar a umnak kong kha langhter a si. Yeah. Hrinhlun vialte a thah hna. Ramcar i an vahvaih chung an hrin tharmi vialte chungah Pathian nih biakamnak thar a tuah. Kha kong hna kha a sullam hi mu khuaruahhar simi cu zeiruang set ah dah Egypt i a chuakmi hna kha Kanaan ah lut lon ramcar an thih dih ti hi an sual tuk le ral an thawh tuk ruang Pathian nih dan a tat hna timi cu a lehnak tawite a si. Asinain a thuk ngaimi thil pakhat a um vemi cu zeidah a si ti ahcun Baibal ah hin Biakam Hlun ah siseh, Biakam Thar ah siseh, Pathian thluachuah a hmutu taktak cu fa upa an si bal lo. Adam fapa pahnih hna kha Kain kha upa, Abel a ngakchia, Abel raithawinak kha Pathian nih a cohlan ka mu. Noah fale kha zoh hmanh, a ngakchia bik nih thluachuah zo kha mu. Abraham fapa kha zoh hmanh, fa upa Ishmael nih thluachuah co lo kha mu. A ngakchia Isak nih. Isak fapa kha teh Jakob le Esau kha teh Esau upa deuh. Asinain ngakchia deuh Jakob nih thluachuah co. Jakob fale 12 a teh thluachuah co bikmi cu a hniang bik Joseph kha si cang. Ruat tu. Khati lem bang khan thil a kal. Cucaah Jesuh nih Nikodemu sinah zeidah a chim? Hrin ṭhan na si lo ahcun vancung pennak na lut lai lo. A sullam zei? Na nu nih thisa in an hrinnak kha cu fa upa si. Thluachuah a hmu lomi dingmi fa upa si. Nangmah ah fa ngakchia deuh hrin na si ṭhan hau. Cu si. Cucaah Egypt ram i fa upa pawl kha ramcar ah an thi dih i ramcar ah an hrin ṭhanmi an fale nih Kanaan an lut. Kan nu nih a kan hrinnak fa upa cu a thi te lai i kan chungah hrin ṭhanmi fa a um lawng a vancung ro a co lai van Kanaan khi. Cu thil hna cu a thuh ning le ai thupmi thil hi kan hmu a herh ngaingai ti. Cuci ka zawn kan hmuhmi si. Fung 70 le fung kuanak ka van rel lai ngai u law. Fung 70 fung kuanak hi ral nih an hrawh ruangah Israel an ṭahnak hla aa sapsakmi a si. Ral nih an hrawh ruangah Israel an ṭahnak hla a si. Hi kong zong hi ṭha tein ruah a hau ngaingai mu. 79nak hi a hrilhfiahnak kha Abor nih kan relpiak sehlaw ngai si mu. Phung 79 caang khat in caang nga. Hi caang hi BC 586 kum ah Babilon ralkap nih Jerusalem an hrawhnak kong chimnak a si. A bia hi van rel bak ngan man a si ka van rel lai mu. Aw Pathian na comi ro ah miphun kha an lut i a thiangmi na temple kha an thurter i Jerusalem kha an chimh dih. Na sal le ruak kha vanva rawl ah an pek hna i na mithiang hna sa cu ramsa sinah an pek hna. An thisen cu Jerusalem ah ti bangin an thlet i a phumtu pakhat hmanh an um lo. Kan innpa hna thangchiat kan si i kan kiangkap mi hna nih an kan zawmhtaih i an kan nihsawh. Jehovah zei can dah na thin a hun lai i na hnahchuahnak cu mei bangin a alh lai. Ruat tuah mu, hi hla hna hi. An dawt tukmi le an duh tukmi Jerusalem khuapi cu BC 586 kum ah Babylon cozah nih vutcam ah canter ko. Khakha atu hi Asap nih ṭahnak hla a lawhmi a rak si ai. Ka chim cang kha. Thantlang peng vialte nih kan dawtmi khualipi cu Thantlang si. A min hmanh ah Kawl holh kan i hlan i Sui Thantlang tiah kan nei ti cu mu. Cutluk in kan duhzia kan langhternak kha si. Asinain khakha vutcaam ah a cang ko. Cucaah cun kan ṭah hla nihin ah hin kan lawh cuahmah i hla zong an phuai an sak cuahmah. Cu bantuk cu si timi kha hika kan cawnmi ah hin philh lo awkah a ṭha taktakmi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hna u sih law. Fung 79 caang riat hlanlio sualpalhnak milem an rak biak ruang le ram kha Sabbath an ulhter duh lo ruangah sal i tlaih an sinak kong chimnak a si. Mah hi sal tlaih timi hi Egypt sal tlaih nan nan ruah sual lai mu. Egypt in an luat cang i ramcar ah kum 40 hnu ah Kanaan ah an lut. Kha Kanaan i an luh hnu zongah khan zohhmanh. Solomon siangpahrang nih milem biami nupi 700 a ṭhit hna i nuchun 300 he thongkhat. Kha thil ruangah zeidah an ton? Milem biaknak ah amah Solomon zong kha a tlu i cu ram cu milem biaknak ah a tlu dih i cucaah Pathian hamnak cu a chuak a thin a hung cang i an dawt bikmi Jerusalem khuapi zong cu BC 586 kum ah Babylon hmang in vutcaam ah a canter. Khakha milem an biak ruang a si. Cucaah ka chim tawnmi hi Bible ka leh hnu i a thar in ka hngalhmi cu Pathian nih zeiti lei hmanh nih a ngaihthiam khawh lomi cu milem biak si. Milem an biak ruang bak ah si ko cu Jerusalem a rawhnak. Temple pi te vutcam i ai cannak zong kha mu. Solomon nih dawhaw a nupi le milem kha siasal kha a temple sakmi chungah a luhpi cu van ruat u. Pathian ca zeitluk dah fa mu. Nihin ah hin Laimi hi i ralrin kan herh ti. Kan biakinn hna hin milem kan luhpi sual maw? Milem cu zei? Biakam thar milem cu zeidah si? Hakkau. Hakkau cu milem biak si tiah Efesa le Kolosa pawl nih a ṭial. Hakkauhnak lungput kha biakinn chung hna kan luhpi i zoh u kan hnunglei i democracy ṭham khatnak kha zoh u. Kan vuanci vialte kha kan Laimi lawng te an si. Khakha biakinn ah an i pum lengmang ko. Asinain hakkauhnak lungput he biakinn ah an i pum i an hakkauh ruangah eihmuarnak in an khat i cucaah cu pei Chin pine kha Kawlram i dai le pine vialte lakah eihmuar a tamnak bik ram ti an ti cu. Hakkauh a si eihmuar timi cu an hlawh a simi ah an lung a tling ti lo i an hlawh a si lomi zong lak an duh. Contract rian an ṭuan tik zongah an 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 miat dingmi zat ah an lung a tling ti lo i an miat lo dingmi zong kha miat an duh caah an rianṭuanmi tu kha a phung men in an ṭuan i bianabia bilatmi 100 a dihnak ding ah khan bilatmi 500 te eh 50 te lawng an hman i an rianṭuanmi cu chikkhat te a rawk i cu ruangah ei hmuarnak in a khatmi Lairam a si. Cu hna cu biakinn ah zarhpi zing an i pum lengmang ko cu teh. Hakkauhnak lungput he kan biakinn ah kan lut i cu ruangah cun Solomon nih a nupi le hna milem kha a sakmi temple ah a luhpi bantuk bak kha kan si ko. Cu ruang cun ruah taktak cu a herh ngaingai ti kan si can ning lai. Cucu hi Salm kan cawnmi ah hin ṭha tein kan ruah haumi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Kum 79 tang 8 in caang 10 Pathian sinah bawmhhal thlacamnak a si. Ye, khati fak tuk i dantat an si ahcun a donghnak ah an lung a fim i Pathian lei an i mer tik ahcun bawmh an hal. Khakha a si ko. Kannih zong hi kan si ṭhiamṭhiam ko i bawmh hal in Pathian sinah thla kan cam cu a herh ngaingai. A tanglei si. Fung 79 caang 12 a lat sarih in lungtling le diriam tein tinak a si. Le ka van rel hmanh lai Bible kha. Aw Jehovah, na thang an in chiatnak kha kan pawngkam mi hna phei cung hrim hrim ah hin a let sarih in cham hna ti. A donghnak ah Pathian miphun hna hi sual ngaihchih i an kir tikah anmah dan a tattu le a hremtu hna, a nihsawhtu hna cungah khan Pathian thinhunnak kha a lang tawn ti kha kan hmuhmi a si i atu ah fung sawmriatnak van lut lawlaw si law fung sawmriatnak khi Israel tunmer ṭhannak ca thlacamnak aa sapsakmi hla a si. Ṭha tein ruat u mu. Thil a cangmi van hngalh hi Baibal hngalhnak ah a biapi ngaimi pakhat si. Khati i cunglei pennak vialte kha miphun pahra umnak si cu mu cunglei pennak kha miphun pahra si cu an khualipi kha Samaria. Mah khakha BC 722 kum ah Assyria nih sal ah lak dih hna. Tanglei miphun pahnih tohmi an khualipi Jerusalem cu BC 586 kum ah Babylon nih sal ah lak dih hna. Cuticun Pathian miphun hna ram Kanaan ram timi cu a lawng. Ram ngeitu an um ti lo. A rawk cikcek cunglei he tanglei he. An khualipi mei na kang dih vutcam ah cang dih. Mah khakha tunmer ṭhan kha tunmer ṭhan dirh ṭhannak ca thlancamnak a si. Atu hi zei ruangah dah Thantlang khuapi hna hi remh ṭhan an duh i derh ṭhan an duh i fak piin thla an cam i hriamtlai kan nau le zong nunnak tampi a liam cang i mit tampi kut le ke nei loin an um cang. Zei ruangah Thantlang a rawk ciami cu remh an duh cu teh. Cu bantuk bakin Jerusalem le Samaria khualipi a rawk ciami kha rem ṭhan tunmer ṭhan kha an duh caah Pathian sinah thla an cam i cu thlacamtu lakah cun ahodah min langmi kan ci kha nan thei maw? Ka chim tawnmi kha. Pakhatnak cu Nehemiah, pahnihnak cu Daniel. Daniel hna cu na khuapi thiang remnak caah caan ṭha kan pe ko tiah thla camtu a si. Cucaah Pathian nih kum 490 a pek. A zarh in zarh 70, kha zarh khan ni zarh a si lo, kum zarh a si. Kum sarih kha zarh khat si. Zarh 70 cu 490 si. Pathian nih a pek. Nehemiah zong nih thla cam i Jerusalem kulhnak vialte a remh i kha zoh hmanh u. Cuka thla an camnak ah zeidah an cam cem? Kei le ka pa le chungkhar na cungah kan sual cang. Sual phuannak a hmasa bik ka Pathian sin an nei. Tulio i kan ram ca ram le miphun ca thlacam timi hna hi sual phuannak hna kan nei maw? Laimi kan sual ning hna hi nan ruat maw? Khrihfa state a simi Chin state hi a sual ning nan thei nan thei ko lo maw? Democracy ṭham khat chungah ei hmuar tamnak bik state ah an thim cu te. Zeitluk in dah kan sual? Khrihfa kan i timi hi kan chunglei nun hi Pathian biatak nih a rak thleng lo i leng pathual lawng in Khrihfa kan si kha lang. Cucaah a sual cemmi state kan si. Atu ah ramdang kan kal hnu zong ah Laimi kan sual ning hi zoh u. Ram hnihnak Malaysia kan mual a pho, Delhi ah kan mual a pho, ram thumnak ah kan kal. Hmunkhat te ah kan van i pumh tikah Laimi cu an i sual zungzal, an mual a pho zungzal. America zong an mual a pho. Australia zong ah, Europe zong ah. Zei ruang ah Laimi hitin kan um hnga kan sual hnga ti? Khrihfa kan si fawn ṭung. A chan cu Pathian biatak le Thiang Thlarau ah kan rak hrin ṭhan taktak lo. Leng pathual lawng Khrihfa kan si ti kha a fiannak si mu. Cucaah cun hi hi fung sawmriatnak hi ṭha tein kan theih. Laimi tunmer ṭhan kan herh. Dirh ṭhan kan herh. Khakha hika fung 80 kan hmuhmi si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai ta hna usih law. Fung 80 caang thum kan tharchuah ṭhan. Taksa lei in miphun tharchuahnak lawng si loin thlarau lei tharchuahnak zong a si. Caang 18. Aw, a ṭha tuk te. Caang thumnak ah, Aw Pathian, kan tharchuah ṭhan. Na hmai kha ceuter law khamh kan si lai. Caang 18nak ah tharchuah cu a si. Cuticun na sinin kan i mer lai lo. Kan hlau law na min kha kan kawh lai. Lenglei ah an khualipi a rawkmi Jerusalem te hna, Samaria khuapi te hna tharchuah ṭhan le rem ṭhan lawng kha si lo. Minung chunglei tharchuahnak zong kha hika hin ai tel bak ti kha kan theih a herh. Cucaah Laimi zong hi kei ka hmuh ning te ahcun kan chunglei nun hi tharchuah a hau. Pathian biatak le Thiang Thlarau ṭhawnnak hmangin Laimi kan nun hi tharchuah a herh bakmi si. Cu lo ahcun kan khuapi Thantlang hna khi van rem ṭhan hmanh usih law mu. Kan chunglei nun ai rem lo si ahcun ei hmuarnak khualipi ah a cang ṭhan ko lai. Khakha ruah a herh taktakmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Phung 80 caang nga mitthli rawl in na cawm hna. Manna in a cawmtu Pathian nih Atu cu mitthli in a cawm hna. A sullam cu lungkuai i ṭahnak lawngte in an chan a liam tinak a si. Sie. Ramcar ah kum 40 chung mana nih a cawm hna. Asinain zohhmanh, Kanaan ram an van luh i a rauh hlan ah zenthla cawm tak cang hna mitthli in lungkuai in an ṭap. Babylon ram ah lungkuai in an ṭap. Assyria ram ah lungkuai in an ṭap. An ram an ngai tuk. Zeiruang ah ti chan hi kan chan an ti lungkuai an ṭap i cucaah mitthli tu in a cawm hna ai. Ramcar ah mana in kum 40 a cawmtu hna nih atu cu mitthli in a cawm hna. Cucaah cun tuzing kan cawnmi Baibal hi ṭha te ruah a herh taktak. Laimi zong hi mitthli in atu hi Pathian nih a kan cawm ko lo maw ti zong ruah a hau i kan ram i thil a cangmi hna hi mu Pathian kut ai tel lai lo ti khawh a si lo. Cucaah cun ka ti tawn. Min Aung Hlaing hmang in dantat Pathian dantatnak kan tong kho. Zeicah? Vawleicung i thlarau lei minthang pawl nih an chimmi bia pakhat cu a sual taktak mi ram kha Pathian nih dantat a duh ahcun miṭhalo taktak hruaitu a chuahter tawn. Kha miṭhalo bakmi hruaitu hmangin kha ram kha dantat an si tawn. Ruat hmanh u mu. Kannih zong hi kan si kho ko ti zong kha. Cucaah kan hmuhtonmi thil atu ralzaam in khat le khat le kan vaivuan i kan khualipi a kang dih kan i hi te hna hi mu. A Pathian kut kan tonmi hna si hnga maw ti zong hi Laimi nih kan ruah caan a um cu a herh ko ti kha kan nihin ai kan ruah herh ngaingai mi si. Asile a tanglei hrilhfiahnak hi van ngai hna si law. Fung 80 caang 11 rili Mediterranean a si i tivapi cu Euphrates a si. Aw, mah hi Baibal nih a chimmi rili a timi zei rili dah tiah cun Mediterranean rilipi kha si i tivapi a ti paoh ahcun Euphrates tivapi kha si. Khakha Babylon i sal an tannak Babylon ram i Euphrates tiva cu tu tiang a luang ko. Mediterranean rili zong atu tiang um ko. Khakha Bible nih rili a ti tikah hin khakha si tivapi a ti ahcun Euphrates a si. Ti van hngalh zau hna kha mu. Bible reltu nih hin khakha kan mitthla ah cuang kho seh law ti kha a biapi ngaimi si. Kha atu cu fung sawmriatnak a donghnak te kha van ngai sih law. Fung 80 caang 17 mi fapa Israel chimnak a si. Mah hi philh hlah u si mu. Na orhlei kut ah a ummi cungah siseh, na caah ṭhawntermi fapa cungah siseh, na kut kha um hram ko seh. Hika ah fapa a timi hi Pathian miphun Israel chimnak a si. Israel kan ti ahcun Jakob kha Pathian nih Jakob an in ti ti lai lo, Israel an in ti cang lai a ti. Cu Israel a simi nih cun fapa 12 a nei i cucu Pathian miphun ti an si caah Israel kan ti ahcun kha Jakob fa 12 hna kong chimnak a si ti kan thei i Biakam Hlun hin Israel Israel a ti tikah hin pakhat lawng chimnak Jakob lawng chimnak si rua ti a ruat hlah u. Jakob fa 12 hna zong kha Israel tiin kawh an si tawn ti si theih na si law cucu hika ah fapa tiah mi fapa a timi hi Israel Jakob fa 12 hna Pathian miphun hna chimnak a si ti zong kha kan theih a herhmi cu si. A ṭha tuk hringhran. Tuzing ah hin fung 80 tiang kan phan cang i lawmh awk ngai si. Le Pathian nih rem a ti ahcun thaizing zongah kan peh thluahmah lai i cacawn ningan ni zing tiang aw niruk ni zong khi damte kan um ahcun Kalaymyo in Rangoon ah kan zuan ni a si nain zanlei 4 le khuai lawng ah kan zuang lai. Zingka cu kan i manh ko lai i cucaah cun kan peh peng ko lai timi zong kha thei hna usih law i nangmah le midang zong nih ah hihi cawng ve bak hna seh law ti zong kha siaherhnak nei hna usih law thaizing lei ah Pathian nih caan rem ahcun kan i tong ṭhan lai. Pathian bia ngaitu vialte kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah ngai ṭhan cio ding in kan i sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i tlamtling tein na bia theih khawhnak le cawn khawhnak kan neih ṭhan caah kan i lawm. Na bia ngai theitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung ko seh. Thaizing lei zongah hi na bia hi hawikomhnak le cawnnak kan neih khawh pengnak hnga nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Nan dihlak hin mangṭha chun ṭha dih u mu.